Dan jaw gaw, gara kaw na shin la ta nga, mungkan shinggyim masha ni kaw na shin la rai na e, ndai hpungtang hpaji ninghkring ni grau hpaji jaw tawn da ni kaw na hkan shin la, daw chyen mi jaw nga ai. Rai timung, anhte makam masham hpe e myit su ai maka kumla hpe jahten sharun ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang she, English hku gaw humanistic thinking ngu tsun ai, shinggyim myit jasat hku na woi awn ai myit jasat ai lam mahkra gaw, Karai Kasang kaw na sa n re sha, gumlau nat kaw na sa re majaw gaw, myit ru myit tsang hpa ni law law byin wa, grai jaw zawn ngu nna rai timung, n jaw de wa jahtum mat ai. Dai rai majaw gaw, tengman ai gaw Karai Kasang kaw na re majaw, Karai Kasang gaw myit su ai ngu na tsun dat jang, myit masin hpe tsun ai ga rai. Dan jaw ya ndai hpa gara hku rai nna shinggyim masha ni myit n su mat ai lam hpe e, anhte ntsa lam yu ga nga yang, Chyum laika gaw, na mungga kaw yu dat yang, ndai hku na tsun nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe e hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai hku hpan tawn da ai. Karai Kasang hpan tawn da ai shaloi yawng gaw chyoi pra san seng ai hku hkrak hpan tawn da ai. Hpa tsun shara n nga ai, san seng ai myit masin rawng ai, chyoi pra myit masin rawng ai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat na malai, shawng na Adam Ewa yan gaw, gumlau nat a ga madat kau shani kaw na, gumlau nat a lata de hkrat sum mat ai, yubak kata kaw hkrat sum mat ai, anhte a myit masin gaw n chyoi n pra ai lam byin mat wa ai, matsat shabat re byin mat wa ai. Dai majaw, hpa baw de bung a ta nga yang, Karai Kasang gaw dinghta mungkan ga kaw e ndai nbung le, anhte nsa sa nbung hpe grai san ai hku hpan tawn da ai. Rai timung, dinghta mungkan ga kaw na shinggyim masha ni i, ndai shinggyim masha ni e shaza kau re majaw gaw, ndai air pollution ngu na tsun ai i, ya yawng gaw anhte nsa sa ai mung, ya gaw, ndai nbung n san mat sai law, hka n san mat sai law, ngu na byin ai. Ndai zawn re nna e shabyin ai gaw, anhte a myit masin hpe shabyin ya gaw, gumlau nat re. Shaloi gumlau nat kaw na kashu kasha ni hku anhte prat pra wa ai re majaw, chyoi pra ai san seng ai kaw du lu na matu gaw, n loi hku rai nga. Tinang a atsam marai hte ngai chyoi pra mayu ai, ngai san seng mayu law, ngu nna shakut timung gaw, n mai byin ai, n mai du ai, hpa majaw rai? Chyum mungga kaw e asan sha tsun ai lam nga ai. Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na maru ai nga. Taw myit san seng mayu gaw rai sa, rai timung, anhte nan gara hku nan n chye sharin la ai. Dan jaw, myit san seng ai ni gaw a lu ai, dai myit san seng ai ni chyu sha, Karai Kasang hpe mu lu ai nga. Anhte Karai Kasang hpe mu lu na matu gaw, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi lapran gaw, yubak tsip tsip mat ai majaw i, anhte n san n seng mat ai majaw, mala hka mat nna hkrum hkat na lam n nga mat ai. Dai majaw anhte gara kaw na sharin la na kun ngu nna myit yu na lam nga ai. Shaloi ngai gaw, nanhte zawn e ma kaji kaw na kaba wa re, anhte yawng kaba wa ai. Ma kaji ten hta e kaba wa re shaloi, anhte nta kaw na nye kana ni nga ai le, ngai lani mazut zut re i, nga jang e, htaw, daw hpawng nang e, ma daw hpawng nang htaw, htaw nta kaw na ma hpe sa yu mu. Kadi kadi myit su da, dai wa zawn nga yu le, nga tsun ai le, kai katut sha hku rai nga. Rai timung, ya ngai bai yu rai shaloi, shanhte gaw myit kaja ai ngu shaloi gaw, masha ni kaw na sharin yang, ngai dai ni kaw na lama she sharin yang gaw, kani ya tai mat sai, tsa ya tai mat sai. Dai kaw na hpa baw rai ta nga yang, ngai nang Japan, Korea jawng jawng, Japan, Myen mung bai du rai nna e, jawng ni ngai jawng jawng ngut nna, buga de bai wa yu shaloi gaw, ngai 37 ning sha naw rai, dai ten hta ngai, anhte kanu bung, Buga nye dai daw buga kaw e hkan wa tam yu shaloi, nye manang ni e n nga sai. Hpa majaw, tsa ya na si mat sai ta, kani ya na i, si mat sai, tsi ya na si mat sai, dagu byin ai. Masha ni kaw na sharin la yang shut chye ai, ngu hpe ngai sharin la. Dai majaw, dai ni na ga baw gaw, Hkristu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e rawng nga mi ga, nga i. Dai majaw, masha kaw na sharin la yang gaw shut chye ai. Karai Kasang a chyeju hpe hte e ngai dai manang ni kaw na n sharin la majaw, chyeju kaba hku nga, dai ni du hkra nanhte a man kaw lu tsap ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw, Hkristu kaw na sharin la ai ahkyak ai. Dai majaw, yawng hte gaw Hkristu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga mi ga, ngu nna, kasa Pawlu kaw Chyoi Pra Wenyi shadut jahkrat nna, Hpilipi buga hpung masha ni hpe ndai mungga hte shadut jahkrat dat ai. Kasa Pawlu sasana galaw hkawm ai i, ndai Mediterranean Sea ngu ai i, first missionary journey, second missionary journey, third missionary journey hte e mission to Rome ngu na du ai kasa Pawlu a sasana hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, shi hkan mungga hkaw nna, nawku hpung ni byin tai wa ai kaw law law nga kaw na, myit su dik htum ai gaw Hpilipi buga hpung ni re. Kasa Pawlu htaw Roma htawng kaw wa rawng taw nga ten du hkra, Caesarea kaw htawng rawng ten mung, Roma kaw htawng rawng ten mung, ndai Hpilipi buga hpung ni gaw, Karai magam gun re ngu na i, kasa Pawlu hpe e, tsawra shawang myit hte kumhpaw kumhpa jaw rai na ai, gumhpraw ni madi shadaw, dai hta n-ga, shangun ma du hkra i, sa ya nna, karum shingtau ai ni re. Mungga tsawmra chye ni re. Rai timung, dai ni hpa majaw rai tang, dai ni hpe e grau nna mungga hta e kungkyang wa u ga, kri dung ai lam byin u ga, ngu nna, kasa Pawlu gaw ndai mungga Hpilipi hpung masha ni hpe kahtap nang mungga byin ai dat ai re. Kaga mungkan ntsa kaw na i, humanistic thinking ngu dai shaloi philosophy i, human philosophy grai nga ai. Dai kaw na n sharin ya la sha, gara kaw na sharin la ga ta, Hkristu kaw na sharin la ga, ngu tsun ai ga. Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 5 kaw na 11 kaw myit anhte hti sai, dai majaw dai ga baw kaw na yu dat ai shaloi gaw, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga mi ga, Karai Kasang ra sharawng awng ai dai re ngu ga. Taw dai hku nga jang gaw, gara zawn re hpe e Hkristu hta rawng ai myit masin gaw gara zawn re re ta ngu yang, shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga nna shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, Karai Kasang a kasha re, Karai Kasang shi nan i shinggyim hkumhkrang sa dagraw nna shangai wa Karai Kasang shi nan rai nga ai. Rai timung, Kawa Karai Kasang hte shingjawng kashun ai hku galoi n galaw ai. Anhte mungkan shinggyim masha ni gaw shingjawng kashun ai n rai i, nang hta ngai grau ai, nang hta ngai grau chye ai, nang hpa n chye ai, ngai she chye ai, nang n byin ai, ngai she byin ai, dai hku rai nna shingjawng kashun ai. Madu Yesu Hkristu dai hku n galaw ai, dai hku rai nna sharin na ga. Tinang dan grau, dai hku rai nna sharin na jang gaw, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, tinang gaw Karai Kasang a kasha chyoi pra dik htum ai Karai Kasang kasha rai timung, nem dik htum ai mayam a ahpraw nsam hpe dagraw ai hku rai na le, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai, shinggyim masha hte bung hkra shi tai wa ai. Karai Kasang a kasha gaw shinggyim masha sa tai ngu gaw, loi bungli n re. Nem ai kaw na tsaw de lung mayu ni gaw, kadai mung re n re. Nem ai kaw na tsaw mayu ai, kaji kaw na ba mayu ai. Rai timung, Kawa Karai Kasang na kasha, Madu Yesu gaw tsaw dik ai kaw na, hkawhkam hkawseng yawng a hkawhkam sha n-ga, Karai Kasang kaw na gara de du yu wa, shinggyim masha sa du ai ngu, loi ai bungli n re. Ndai hku shagawm kau ai myit, shagrit shanem ai myit hpe tsun ai. Shinggyim masha hte bung hkra tai wa ai, ndai lam shi shagrit ai hpe tsun ai. Rai jang, shing rai masha a gawng shingyan lang let, Shi hkum hpe shi shagrit kau na, shi shagrit kau ai. Shagrit kau ai gaw, tinang hkum hpe tinang shagrit ai gaw, hkrit mat na matu n re sha, rawt jat na matu re. Masha ni e sa shagrit ai ngu timung, masha ni sa shagrit na grit mat ai gaw n re. Karai Kasang gaw shagrit kau hkrum ai wa hpe bai sharawt ai, shi nan dai hku re majaw gaw, ndai lam hpe anhte chye ai. Madu Yesu gaw shi dai hku shi shagrit kau ai. Dai majaw shi gara kaw du hkra shagrit a ta nga yang, si ai kaw du hkra madat mara ai. Gade lam madat ai? Sumsing Kawa Karai Kasang a matsun maroi hte hkrak madat ai. Wa gaw dai hku tsun ai re, rai timung ngai ndai hku galaw na, dai hku n tsun ai. Karai Kasang matsun ai hte, Kawa Karai Kasang matsun ai hte hkrak, wa ndai hku num hpyan ta, ngai ndai hku sha re. Ya ndai hpe e, nanhte na ga na, na re, hpa baw rai ta nga yang, nanhte a hpung up gaw, hpa baw ta, Sara Tau Hkawng gaw, pungte ni rai nga ai, na ga ma ai ne, tina ga ma ai, n na ga yang gaw chyeju kaba rai sai. Na ga yang mung, Karai Kasang a mungga hpe e, n dinglun ai, dinglun na ahkang n nga ai. Dan yawng Karai Kasang mungga ndai hku tsun ai yaw, anhte madat mara hkan sa ga ngu, ndai gaw Karai Kasang a hka madat ai ga re. Dan yawng ndai hku re, kadai wa mi hpa pungte ka shat tsun yang tsun i, Karai Kasang gaw ndai hku yaw nga, Karai Kasang a ga hpe madat mara sha ra ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha a hpaji jaw ai hpe hkap la na wa n re, yawng hpe shi chye ai. Shi nan hpan ai, shi nan madu ai, shi nan dang di lu rai majaw gaw, shi a planning kaw sha anhte hkan ai. Ya prat mungkan ntsa gaw nanhte anhte grai hkrit ra lu nga, hpa baw rai ta nga, human right nga kazik ai, ina ga ma ai. Shinggyim ahkaw ahkang da, shinggyim ahkaw ahkang ngu gaw kadai hpan da na du wa rai. Karai Kasang hpan da na ya masha sa tai re wa, Karai Kasang hpe gaw hpa zawn nawn ai sha, shinggyim ahkaw ahkang re da. Ya hte sha, dai hpawt hta shiga kaw ngai nang kaw hpung masha ni tsun dan ai. Masha 5000 da i? Facebook kaw pru dat ai, ngai gaw n mu dat ai. Gara hku pru kun nanhte chye na re. Hpa baw re ta nga, matsat shabat re, Sodom hte Gomora zawn re na, wan, hka sanghpaw kaba hte rai na i, hkawm taw ma ai, pyaw chyai ai, pyaw len ginra galaw hkawm ai. Ndai hpa baw rai ta, num shada la shada i, gaw nawn ai hpe, ndai hpe shinggyim ahkaw ahkang da, Karai Kasang a mungga gaw matsat shabat nga ai. Karai Kasang a man gaw matsat shabat re majaw, Sodom hte Gomora hpe ndai sample hku rai na i, namuna hku na le, dai hpe e, shamyit kau hpe anhte mu chyalu re, grai hkrit ra ai. Dai majaw, ndai shinggyim ahkaw ahkang hkrai kazik, ya num ni ahkaw ahkang nga kazik e, la ahkaw ahkang, num ahkaw ahkang nga, Myen mung kaw na ashe galaw ni mung tsun taw nga, hpa baw da, hpu wa da, chyeju ye hpe hkyu hkwing ra hpa law nga, dai jaw na zawn zawn nga timung, jashu tum ra yaw. Karai Kasang a planning hku sa jang rai sai, la gaw la hku nga ra ai, num gaw num hku nga ra ai, la gaw num tai na shum shakut, num mung la tai na shum shakut. Karai Kasang galaw tawn da ai hpan da lata amu re majaw gaw, shi de shi Karai Kasang ra ahkung nga jang, sumsing Karai Kasang gaw kabu ai, dai gaw Madu Yesu Hkristu kaw na sharin la lam re i, ndai lam hku anhte mu lu ai. Dai re majaw, sumsing lamu lahta Madu Yesu Hkristu gaw si ai du hkra, shagrit shanem kau rai timung, si du bai dang manga kau na hpa baw bai rai ra, hkrung rawt wa ai a marang e, sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na yawng mayawng hte gaw, shi a man gaw lahput hput di nna, gara hku tsun na ma a ta? Yesu a amying nsang hpe lahput hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, kajai gunghkawng nga mu ga. Ndai gaw, anhte hpe e, gara hku rai ta nga shaloi, shadawn chyit na hku rai na, tsan namuna i, hku rai na, Madu Yesu hkrang shapraw dan ai re. Nanhte ngai kaw na sharin la mu, nye a lam sharin la mu, ngu na Madu Yesu tsun ai re majaw gaw, kasa Pawlu mung gara hku rai na, shi kaw wenyi shadu nna, Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta e rawng nga mu ga, ngu nna matsun ai ga re, ngu, dai ni ndai hku mu lu hku re. Rai yang, ya matut na anhte gara hku rai na, ndai lam Karai Kasang sharawng awng ai lam rai timung, dai de e n du hkraw gaw, hpa majaw re hpe yu ai shaloi gaw, Yeremia daw kaba 17 kaji 9 kaw rau hti u ga. Myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum nna, grai n hkru nga ai, dai hpe kadai chye lu a ta? Ndai hpe chye gaw kadai rai? Sumsing Karai Kasang du sha re. Masha magaw ai gaw chye yu ai, myit masin magaw gaw chye yu i? N chye yu nga re. Hkum kawk e tsawm taw nga ai. Rai timung, hpa baw rai ta? Myit masin gaw magaw taw nga rai jang gaw, kanawn kanawn rai jang, hpa baw byin wa ai. Ndai n rai hka nga na she, n-rung tu zawn mu wa ai. Hpa majaw rai, myit masin n mai magaw hpe ndai kaw tsun ga. Galoi kaw na magaw mat ai ta? Gumlau nat a ga madat kau ai kaw na magaw mat ai. Dai majaw, Hebre, Yawhan daw kaba 8 kaji 44 kaw nang kaw n rawng ai, hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na prat wa ni rai nga ai. Gumlau nat gaw tengman ai lam n tsun ai, hpa majaw n tsun ai, shi gaw tengman ai lam n nga ai majaw n tsun ai. Shi gaw masu magaw ga tsun ai, shi masu magaw ga tsun ai, shi a myit kata na hte maren tsun ga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai, masu ai a kawa mung rai nga ai. Yaw, dai majaw masu ai a kawa gaw kadai rai? Gumlau nat re. Ndai hpe anhte dum ra, gumlau nat a ga madat na yu wa ai ni rai ga ai re majaw gaw, anhte a myit masin gaw matsat jabat tai mat wa ai. Myit masin hpe gumlau nat gaw chyum ai. Tsun mayu gaw, myit masin woi awn ai hku hkumhkrang gaw hkan ai rai. စိတ်ရဲ့ စေစားရာသို့ ခန္ဓာကိုယ်သည် တသွေမသွေ လိုက်ပါနေရသည် nga n i. Shaloi gaw, myit masin woi awn ai hku hkumhkrang hkan ai. Hkumhkrang, myit masin gaw wenyi woi awn ai hku hkan ai. Wenyi hpe gaw gumlau nat a wenyi woi sai nga sai kaw na gaw n kaja sha rai mat ai. Dai wenyi hpe e, Karai Kasang a wenyi hte e, shinggyim wenyi di taw nga kaw na e, lu matut mahkai la gaw, Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai a marang e, anhte lu la hpe myit dum nna, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a sha re, nye hkye la madu re, nye asak madu rawng na myit masin kraw lang kaw na, yin la hkap la kamsham sai nga jang, Yesu Hkristu a wenyi anhte a kata kaw rawng nna, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin anhte kaw rawng lu ai re. Dai majaw, anhte a atsam hte n du, ndai matsat jabat re hte n du kabai kau ai. Karai Kasang kaw na Yesu Hkristu a marang e sha i, shi hpe lu la marang, shi wenyi lu la marang hte anhte lu ai, lu shaprai kau ai. Dai majaw, Yesu Hkristu wenyi lu la sai nga jang, hpa baw byin wa ta nga yang, Mahte daw ba 5 kaji 8 kaw rau hti ga, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu la maru ai. Myit n san seng yang Karai Kasang hpe mu na i? N mu ai. Dai majaw, anhte mu mayu gaw Karai Kasang hpe le, anhte du mayu gaw sumsing lamu gaw, sumsing lamu gaw kadai nga ai? Kawa Karai Kasang nga ai. Shi hpe mu lu na matu anhte du ra ai. Anhte na pandung shadaw gaw sumsing mungdan re. Rai timung, anhte myit n san seng jang, gara hku na mung Karai Kasang kaw e n mai du ai ngu ndai kaw e, anhte san hta mu lu hku re. Dai jang, dai re majaw gaw, anhte myit masin gaw ahkyak jahtum re ai ngu hpe, ndai Ga Shagawp laika daw ba 4 kaji 23 kaw loi bai hti u ga. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau shin nga mu. Myit masin gaw hpa baw rai ta aw? Asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam marit bau sin mu. Gara hku bau sin na rai? Tsam marit bau sin na matu loi i? N loi ai. Madu Yesu hpe kamsham u nga shaloi, i loi rai? Loi, hpa majaw rai ta nga? Kaga hpe gumlau nat a woi awn ai de i, maw lanyet ai de, deception ngu tsun ai. Gunglau de hkum hkan, ndai hkum sha, ndai gaw sha u ngu na Karai Kasang gaw tsun da ai. Dai hkum galaw, ndai gaw galaw ngu na Karai Kasang a matsun ai hku hkan na matu loi ai hku n rai nga ai. Rai timung, dai hpe e tsap lu hkan ngut ai gaw kadai rai? Yesu Hkristu rai. Dai majaw Yesu Hkristu a myit masin anhte kaw ai rawng jang she, dai myit masin hpe e tsam marit i, anhte hpa gaw rai ta? Bau sin lu ga re. Madu Yesu Hkristu a marang e sha re ngu hpe, myit masin gaw asak a npawt rai. Dai majaw, myit masin ngu byin pru wa gaw hpa gaw rai ta nga, ngai shaloi galoi mung tsun taw nga ai hte maren, Karai Kasang a Wenyi hte shinggyim hkumhkrang i ga yun ai, dai hpe pawng dat ai shaloi, hkrum tsup sai nga shaloi she hpa gaw byin wa ta aw? Myit masin pru wa re. Dai majaw, wenyi gaw asak jahkrung rai majaw, wenyi htawng pru mat wa jang gaw, masha gaw si sai, myit masin ma, dai gaw lawm mat sai. Hkum shan sha nga mat ai, dai hpe hkum tsawp nga re. Dai majaw, myit masin gaw gade ahkyak a ta nga, wenyi htawng pru mat jang myit masin ma lawm mat wa sai majaw, Karai Kasang a Wenyi hte shinggyim wenyi n daw n hka na matu gaw ahkyak jahtum, dai hpe e tsam marit, bau sin nga u i, makawp maga nga u ngu ga, ndai hpe anhte chye na la lu sai. Rai na e, Ga Shagawp daw kaba 7 kaji 2 hte 3 kaw bai hti u ga. Ngai htet da ai ga hkan nang nna, ahkrung nga u, nye tara hpe na myi lum zawn makawp maga u, na a layung ni hta dai hpe gyit da nna, na a kraw lawang lungpa hta tawk ga da u. Gara kaw ta? Kraw lawang na lungpa hta tawk ga da u. Kraw lawang na lungpa anhte i mu yu? N mu yu ai. Anhte jawng lung wa shaloi, nanhte na prat kaw gaw lungpa ngu pyi gaw n chye sai. Kaja na myen hkaw chyawk tim bung nga rai nga ai. Lungpa, dai hpe she, gamgu nga i, dai hte rai na ka na she, a a e e dai ka, dai na bai, mayen madit la na hpyet kau ngu na sai, lu le sha re ai. Dai hku jawng lung wa ai. Nanhte mu ma mu yu ne i, Myen mung gaw dai gamgu lungpa dai hte lung ai. Dai gaw ka matsing da. Rai timung, dai gaw matsing da jang gaw, bai mai hpyet kau ai. Myit masin kata kaw e ka matsing da mu ta. Shaloi htura laika ka pa gaw ya prat laika ka da yang mung, hpa laika gaw tam shamat kau, nukpuk taw na nukpuk gaw bai shamat kau sai, hpa wan hkru mat sai, n lawm mat sai. Rai timung, myit masin kaw tawk ga da u. Shaloi galoi n prai na, hpa baw rai ta, Karai Kasang a tara, yawm dik gaw anhte hpa baw chye ra rai. Tara kanu shi. Kai, kalang bai tsun ai, tara kanu shi. Chye dan ya mi taw. Ngai hta kaga garai shachye, hkum naw hkum hku ai, tinang matu sumla hkum galaw, hkum naw hkum hku ai, Karai Kasang a mying hpe kaman lila hkum gang, hkum tsun ai, laban nhtoi, lapran nga u ga, hkungga la ra di u. Dai rai na gaw, na lu yan wa hpe hkungga la ra di u. Masha hkum sat, masha num hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, masha arai hpe ra mari ai myit hkum rawng. Galu galang tsun ai rai timung, kadun ai hku shortcut hpe tsun ai re ai. Ndai hpe e gara kaw ka da ta? Yung nu kaw mung gyit da u, baw kaw mung e shakap da u, e mahkra e gara kaw htaw, chyinghka hkinbawng kaw ka da u, hpa da nga, rai timung, hpa gaw rai ta? Dai ni gaw prai mat chye ne, rai timung, myit masin kraw lawang lungpa kaw e ka bang da u. Myit masin kaw ka bang da. Shaloi gaw, nang du ai shara kaw na myit masin hkan du taw nga rim jaw gaw, hpa ngai hkye dan shamat sha kau sai, lungpa shamat sha kau sai, laika buk shamat kau ai, n nga ai, ndai re ga, dai hpe e makawp maga na matu loi i, myit masin kaw bang da ra ai, dai shaloi hte loi ai. 51 lang na shakawn kungdawn kaji 10 kaw yu ga. Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit htan tawn da nna, hparing nga na wenyi nye a kata e shabai bang na e. Israela amyu masha ni na hkawhkam kaw e, nambat lahkawng na hkawhkam gaw Dawi hkawhkam re. Langai gaw Shawlu hkawhkam, lahkawng gaw Dawi hkawhkam. Mying kaba dik ai, gumhkawng dik ai, Karai Kasang tsawra dik htum ai hkawhkam gaw Dawi hkawhkam re. Shaloi shi gaw grai myit su ai, grai hpraw mung tsawm ai i, n-gun mung grai ja ai, hkanghkyi mi hpe pyi gaw i, gang chye kau lu ai, hpa baw naw rai ta? Goliat hpe pyi gaw, nyawp pyi, hpa baw de galaw kau rai? Lahpaw hte pyi gap kau lu ai, Jinghpaw lahpaw sha ngu tsun ai i, dai hte e dang kau lu ai. Daram ram ai myit ma grai su dik ai, shi hpe e Shawlu hkawhkam hkam sat timung, lu sat ai i? N lu sat ai, daram ram ai. Shi gaw Shawlu hkawhkam hpe lu sat na madang rai timung, shi n sat ai. Hpa majaw, daram myit kaja ai. Rai timung, grai myit kaja jang, hpa baw kaw sum wa chye rai? Num ni kaw sum mat ai, Betseba kaw sum mat sai, hkrat sum mat ai. Shaloi shi yubak galaw hkrup sai. Yubak galaw hkrup sai nga jang, shi myit masin pyaw sai i? N pyaw sai. Shi wenyi n pyaw sai majaw, wenyi kaw chye taw nga, dai majaw shi myit masin hpe n pyaw shangun ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang e, nye a myit masin kaw na hpa baw da nang kaw tsun ai. Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit hpan tawn da nna, agrin nga ai wenyi nye kata e shabai bang ya e, shabai ngu gaw bai bang ya rit. Ni gaw chyoi pra wenyi shi gaw rawng taw nga ai. Gara kaw na pru wa rai? Shawlu hkawhkam Karai Kasang a ga n madat ai a marang e, Shawlu kaw na wenyi hpe i dawm la nna, Dawi hkawhkam kaw e bang ya rai nga ai. Dai majaw shi kaw na wenyi bai dawm kau ya na hpe hkrit gari ai hte Karai Kasang e, ngu na Karai Kasang kaw e mana maka hpyi nem tawng ban ai rai. Ndai daw kaba Shakawn Kungdawn 51 htum hkra hti shaloi, Dawi a kraw lawang kaw na nan i hpyi nem tawng ban ai nlang tsun nga ai. Dai majaw gaw, agrin nga ai, ya mi tsun ai, asan ja bai hti ga, Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit hpan tawn da nna, agrin nga ai wenyi nye a kata e shabai bang ya e. Karai Kasang a wenyi dawm la kau sai nga jang, gade ram ram ai Shawlu pyi gaw, hpa n tai mat ai n rai i? Hpa galaw timung hpa sum, hpa myit timung hpa n byin, gade shakut timung, gade sum i, dai hku byin wa lam n byin u ga, nga nna shi gaw shari lu tawn da majaw, Karai Kasang e, ngai shut sai law, ngu na i, Betseba hte shut ai a marang e, Betseba a madu wa Uria hpe mung, shawng lam de e, hpyen shawng lam de e dat na sat kau n rai i, bunglat hka lu wa rai sai, Karai Kasang a man kaw ngai matsat shabat rai mat sai nga, hpyi nem tawng ban ai. Dai kaw na kalang shi bai n shut mat sai. Dai majaw Karai Kasang gaw masha gaw shut chye rai timung, kalang bai n kahtap shut na matu ahkyak ai, tengman ai, tengman ai, Karai Kasang a man kaw tsawm htap ai i, san seng ai hkawhkam re ngu na masat ai gaw Dawi hkawhkam re, ndai hpe mu lu ai. Shi pyi gaw chyoi pra wenyi n lawm yang, kaman rai na, yet mahkawn ai, praise and worship kaw ai mahkawn ai, chyoi pra wenyi nang n lawm yang, hpa baw da, ngai galaw lam mahkra chyasi re, chyoi pra wenyi woi awn yang du sha hpa baw da, hkrung ai asak ngai lu la na n nga i, dai hpe shi tsun ai ga rai nga, ndai hku re. Rai na gaw, ya jahtum hku naw tsun na, Ezekiela daw kaba 39 kaji 13 kaw e, Ezekiela n rai na re, re ni? Bai hti u ga, jaw hkut. Rai timung, Madu Yehowa ning nga ai. 40 ning ladu hkrum yang, ndai Ezekiela n re, ngai ndai hpe she ka da re, hpa baw rai ta ngai, Yeremia she re. Yeremia, dai gaw byin ya ni, Yeremia ngu na byin la ya ni. Ndai gaw, Israela amyu masha ni, Babilon kaw bawng wa dung taw nga ten na taw hta, Karai Kasang gaw, ndai lam hpe Yeremia kaw e mungga du ai re. Yeremia daw kaba 29 kaji 13 kaw hti u ga, ndai hku rawng ai. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ngai mung nanhte hpe mu shangun na nngai. Yaw. Rai na e, law law ndai lam nga ai gaw, hpa baw ja, myit masin mahkra hte hkan tam mu ga. Ya ne, gara hku byin chye ta nga yang she, myit masin gaw gara hku rai ta nga yang, myit masin gara hku du taw nga hpe anhte n chye ai. Karai Kasang gaw chye ai. Gumlau nat ma myit masin hpe gaw n chye ai. Rai timung, hpa baw myit taw nga hpe gaw n chye ai. Rai timung, dai hpe gunglau gaw chye ai. Rai jang gaw, mungga kaw gaw ndai Israela amyu masha ni ndai kadun ai hku tsun ga nga yang gaw, ndai gaw hpa baw tsun a ta nga yang, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ngai mung nanhte hpe mu shangun na nngai. Nanhte hkrum ai bawng dung ai hpe ngai shabai kau nna, nanhte hpe shaden shabra kau ai mung de, ngai nanhte hpe bai woi wa na nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang lata la amyu re, Karai Kasang a masha ni re. Rai yang, hpa majaw ndai zawn rai nna e, tsinyam tsindam hkrum ai rai. Egutu mung de e mayam wa yam ra ai. Gara kaw naw rai yam ra ta nga yang, Babilon kaw e mayam yam ai. Ndai yam ai gaw, Karai Kasang ngai hta shachye garai hkum naw hkum ku ngu ai nambat langai hpe nan i, nambat langai hte lahkawng, jep ai tara hpe nan shut nna, gade shadum timung n lu majaw, Karai Kasang gaw lasik hte kayat ai ga rai nga ai. Dai majaw gaw, Babilon de e mayam wa yam ai. Shaloi, shanhte mung, masha ni a npu kaw mayam yam sai nga jang gaw, gade shakut timung tinang matu n lawm rai jang gaw, Karai Kasang e, ngai kaw na hkye la rit law nga nna, hpyi rai jang, hpa baw rai ta? Karai Kasang kaw e, gara hku hpyi ra ai lam, Karai Kasang shi nan hpaw madun ai. Shaloi ndai hku da i, hpa baw rai ta? Myit masin mahkra hte ngai hpe tam yang, nanhte ngai hpe mu na re. Ngai mung nanhte hpe mu shangun na ra ga. Shanhte myit masin kraw lawang mahkra hte e, tam ai i, n tam ai i ngu hpe sumsing Karai Kasang gaw myit masin hpe manaw yu na, chye Karai Kasang re majaw, shanhte dai hku hpyi nna tam jang, shi mu shangun na, dai na shi nan mu shangun ai sha n-ga shi lam woi nna, shanhte hpe shabra dat ai i, mayam yawng mungkan ting hta e diaspora Jews ngu ni, shabra dat ai kaw na pyi gaw, nanhte a lamu ga i, ngai nanhte hpe jaw tawn da nga chyu hte lagat jahku lwi mungdan de bai du lu na, ngu na tsun ai. Dai hku tsun ai. Dai ni anhte ndai bawng dung ai ngu ai lachyum rai dai. Bawng dung ai kaw na lawt htu na. Ya ndai gaw Israela masha ni hpe tsun ai she re gaw, ngai hte hpa seng a ta, ngu na myit dai. Dai ni anhte na asak aprat kaw e, ngai n kam galaw dik ai hpe galaw taw nga, ndai gaw shut dik ai re ngu hpe chye nga ninglen dai kaw na n lu lawt ai. Dai a mayam tai taw re, hpa baw rai ta nga yang, nang hpam malu masha sha ai gaw n kaja ngu hpe chye ai, chye ai. Rai timung, dai kaw na ngai lawt mayu law, nye a tsam hte gade ram shakut na lawt na ngu tim, dai nang hpam malu masha bawng dung taw nga kata, mayam jam taw dai hpe bawng dung ai ngu tsun ai. Dai kaw na lawt na matu tinang a tsam hte mai byin ai. Ya tinang a myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe tam ai ngu, myit malai kaja hte Karai Kasang hpe tam jang, Karai Kasang gaw mu shangun na, shalawt la na ngu shi dai hku ga sadi jaw ga rai nga ai. Dai majaw ga shadawn langai sha re, nang hpam lu sha ai rai, dai na, hpai da da ai zawn re mi lai, n kaja bungli Karai Kasang matsat shabat re lam di. Dan na lungla hte seng ai lam, amyu myu matsat shabat re grai nga ne. Ya nai, ya dinghta mungkan ga kaw jahtam kau humanistic thinking ngu nna, shinggyim mi jasat hku rai na woi awn lam law law nga ai. Dai ni tsun jang mau dan re hkrai, dai kaw na gaw bai nhtang na zawn pyi n re hkrai, pyaw nga le nga, htaw, pyaw pyaw rai na, ngarai mung de i, tawm rai mat na hku rai na, byin taw nga ai ten ladaw re. Dai zawn re kaw na, tinang ngai ndai pungding ngai n kam galaw law, ngu timung, galaw ra taw. Dai kaw na ngai gara hku lawt na i ngu ai lam, malu masha sha lam hta mung rai sai, hpa lam hpa lam, area shagu kaw i, ndai zawn re ai, tinang gaw n dum shami bawng dung taw grai law ai. Dai bawng dung ai kaw na lawt lu na matu, lachyum kaw Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai magam bungli hpe ngai n kam galaw timung galaw ra taw nga, ndai kaw na ngai gara hku lawt na i? Ga shadawn tsawra ngai gaw galoi rai timung masha ni hpe mara hkrai shagun mayu taw ai i? Ngai n kam shagun ai ngu tim dai hkrai mu nga, negative sense hku hkrai mu taw mu, gumlau nat kaw na sha le, bawng dung taw ai, gumlau nat lata gaw bawng dung kaw na lawt ra ai. Mai kaja lam hku rai nna chye myit na, Yesu Hkristu kaw na anhte shinla ga, ngu na, dai ni na mungga gaw, Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta e rawng nga mu ga, rai dum ai myit masin bawng dung ai kaw na lawt lu na matu mung, Karai Kasang kaw e myit masin kraw lang hte sit hkyang sa ra ai. Rai nna, myit anhte hti sai, Madu Yesu Hkristu tsun ai kaw na, myit tsaw myit dap ai e, myit tsaw myit dap ai kaw na mung, dai mung bawng dung ai rai nga, dai kaw na mung, shagrit shanem chye ai myit masin lu la hkra rai nna, Karai Kasang Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta e rawng nga mu ga, ngu ai mungga hpe lakap rai nna, anhte mai kaja lam hte sa wa ga, shaloi gumlau nat gaw n kabu na re, Karai Kasang gaw kabu na re, Karai Kasang hpe kabu shangun na kun, gumlau nat hpe kabu shangun na kun, Karai Kasang hpe kabu shangun yang gaw sumsing mungdan de hkrak sha anhte du na re, gumlau nat hpe she kabu shangun ga nga yang gaw, ngarai mung de du na re, gara lam de hkawm na, anhte myit mang nna, mai kaja lam, hkrun lam hta e, Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta rawng nga mu ga, ngu ai mungga wa hte maren, sumsing hkrun lam hte Karai Kasang sharawng awng ai hku hkawm sa wa ga, mungga madat hkam la ni yawng ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen.